Puila video jeng phorono bwsajuk bai buphani khobor no sajago. Puila video jeng phorono bwsajuk bai buphani khobor no sajago. Ekdino hongke tongmangkha naidi bwsajuk kaisa jagani phai tongmani ekdom khushi happy khe mane jo chajagui kaisa gan rwinai phaimanta haino mane bwkha gan rwinai khushi khe phaimani. Ah jarao phainai ni buphano nogo nukphailiya buphano hingke bwsajuk markhe no kaham nangjago tei chajago. Arbo buphano nogo nukphailiya bupha hingke ah jarao buma tei boni bwsala kuchu no twinai hugo thangjak borok hingke hug khlai khlai chao. Aboni bagui no bwsajuk nogo manphailiya buphano haini bagui hugo thangka. Hugo thangui buphano samung tangui tongoi mani nukha tei aro buma bo tongo boni kupui bo tongo. Ah jarao no buphano thangui norok irode samung tangui tongo ang nog no nogo rengmani nog masa nog kwrwi hinui saka. Ah jara ni buma bwsajuk no saka musuk rok no beng khlainai nogo twlangui thangchokdi chungalo phaichogo hinui saka gini kamani haikhe. Ah jarao no bwsajuk hai hinjakmani bagui dukhu nangjaka niji ama bai kwtwya tongmani ang haikhe hinjak ang bono kunu chayasi hinya haitotwi bo tongnai ano jolijakmani haikhe koksa hinui. Ah jarao no bo musuk rok bengui nogo twlangui thangchokha swkang pore o buma bupha tei boni kupui kuchukhe borok bo nogo phailekha haikhe borok poribar o kaisa khushi onglai tongmani tei dukhu bo ongo. Ah jarao no hayongui tongmani jarao no bwsajuk haikhe kutukjakmani bagui nogo phaima pore buphano sungkha buma kwrwi phuru abo ani ama de na amaya hinui sungkha bo tongmani ano asuk jolijak hinui. Ah jara no bupha saka abo nini real mano bo thamchi kutung hinui saka boni babosite thamchi kutung bo hinui saka. Ah jarao no bwsajuk bujimaka thamchi kutung bagsi bo kutugo abo ani amani hinui. Ah jora hingke tamokha naidi nayok siu thaknai naiki no tui phaika tako mogui nong ni borok alka chalabai kaya ongmani bagui ah burui khari phaika nong ni bokni nong ni borok alka chalabai kainai hinui burui no samani bagui burui khari phaika boni hamjakma chalabai haini bagui bo boni hamjakma chalabai baksa khari phaika. Ah jarao boni hamjakma chalabo bono tui kharka tui kharpro no borok lama o kaisa nog nuhunka ah jora borok tui bo kangjakha. Tui kangjagui borok nogo nungani thangka hingke borok nogo tui rok nunglaikha borok nog hingke no kaisa bolong hai o ayango kunu nog no kwrwi kom borok hug khlai khlai chamani bagui kisa bolong hai o tongo agini din ni hai haini bagui nog kom. Ah jora no borok tui nungbaimani pore saka boni buma thangchidi tui chwng wngkha hingka tei twmai ro hinui tongani kirijakmani bagui buma hingke asuk borok chathaya. Ani bagui no bupha bai bwsajuk hingke saka borok khakakha bono tui kharwui phaika borok khogoi haini bagui no ron tongchidi hinui saka. Ah nog kaisa borok ni mami chajaknai nog salangmani tangpaiyako ah jaga no norok tangui tongchidi hinui bong no sawui ah nog no rirwkha. Ah jarao no borok bo khari phaimani ba nog tei kunu jaga pailmani hinui borok aro no tongkha ah nog rok no aste aste khe swlamui borok kuni khijaknai tonglaikha. Ah jarao no ekdino hingke di borok tongmangkha borok thupaijago boni bwsala kuchu tui o thangui kulukha. Ah jarao no buma khon saimano pore rupri khari thanglaikha bwsajuk no naiyani yango hingke abo nogo tonglaisa chwla buri khogoi tonai bono bwsala kulugui tongma no tui ni bisajak tei basirwkha. Aboni bagui no borok saimaka je borok aro phaimani borok kaham no hinui ah borok kaham no hinui bongaro haikhe no borok kutungma tongkha. Ah jarao no ah khogoi phainai ni buma bono kol khlai saka nogo phaisidi nog no kai rwsinai tei soika aboni bagui borok thanglaisinai haini bagui ri rok nawui thanglaikhা nogo thanglaimani jarao no ah
tuyo pulungnai ni buma tei borok sakano thanglai sina haja tongdi ninai hika haibon borok tongdi abong nong borok rekha hainai thangui paika borok ajaro wono saima ka borok borok kaham no ninai saima ka এই story এই জায়গা no paika toro video no nai bahai na jakha jodi no chajakha ke comment khaire de dai subscribe khaija de।